Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, noj qab nyob zoo tsis muaj mob tsis muaj nkeeg na yom. Ces hmo no tsis muaj dab tsi thiab na, tab sis muab lig zog no yom. Nej saib na, twb qhia rau nej saib yom. Li no yom, ces twb muaj xws li ib tag hmo na yom. No ces nej saib rau qhov thiab tab sis nej pom zoo thiab yom. Ces haj tseem ua hauj lwm thiab na, twb tsis tau pw thiab na. Ces noj qaub na yom. Leej twg tuaj peb noj qaub na. Thim noj qaub na, yuav npaj na, yuav 5 vam no na. Coj nej los saib kom tag tag no yom. Li no yom, ces qhov no ntsev na, ob lub txiv qaub no na. Nej pom na, leej lub ne, saib leej twg xub noj tas ntej na. Ho leej twg noj tas leej twg loj na yom. Ces qhov no nyiaj na yom, ces noj tas loj qhov nyiaj no na yom. Ces noj na. Tsis yuav ntsev, heev tias txhob yuav ntsev pob. Tsis yuav ntsev los? Yuav ntsev thiab os, tsis neb ntawm no tsis tau iam na. Txia no noj xwb los? Ntxhw ib ob peb los? Ib ob peb ntxhw no xwb kom. Ntshai li yog me ywg na. Tag hmo noj tau no heev tshaj, heev tsawv thiab. Yuav tag hmo noj tas no heev phem los. Ntxhai li, ib ob peb tuaj noj. Ua, qab los qab, qaub los qaub, iab los iab, txhawb los txhawb thiab. Koj yuav yeej. Haub tshaj li os. Ua qab xwb. Qaub qaub li. Ntxim na. Yeej yuav tsis noj. Noj quaj noj quaj xwb. Ua cov phooj ywg na, noj tas ib lub tsis tau tas na. Tag zaum no thiab, haj txawm noj tas dua lwm thiab. Noj tawv thiaj li mas li tsis thaib. Li no noj tas xyov hu koj tau nkauj lawm thiab yom. Ntshai lawv twb txav zog lawm thiab na. Ces los tsis noj na, tso kiag hab rau lawm xwb na. Kuv li tso hab rau lawm na. Tso hab rau na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, thov nej pab los pab txhawb nqa kuv tus vlog channel no thiab yom. Ces tias tom qab no ua tau yeeb yam los sis ua tau movie thiab no ces thiab hu nkauj thiab no yom, ces sawv daws ho npaj siab los saib thiab na, thiab pab txhawb nqa nias đăng ký thiab pab nias like rau peb thiab no yom. Ua tsaug ntau nej na, nyob zoo txhua leej txhua tus na, bye bye na. Ces mam li sib ntsib rau nej lwm zaj video dua yom, ces li no xwb na.